Dilolostro YouTube channel la hi le xigodini tshikelela kunupu leyi nga tsariwa leswaku subscribe na xitlokwana u fike kona exigodini xa mampela hi bombisa ririmi rero. Eka masiku yambirhi lama ya nga hundza hi voni xiyimbeleri xa vunanga bya Xitsonga Xongi munhu wa munhu a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook laha a nga tivisa leswaku hi nkarhi lowu a karhi a nyanyula ntshungu eka nkhuvo wa vukati wa Tshami Boy ku vi na muhaxo ka Munghana Lonene FM makomba ndlela loyi a nga lerisa ti DJ leswaku va n'wi timela gramophone naswona hungu leriwani ra hangalakini ka swiyenge swa mabulu ku hambanahambana ka swona karhi a kombisa leswaku a nga khomiwa kahle ka ntirho lowuyani. Se hi voniwa ndyangu a fika a bakanyela etlhelo swihehlo leswiwani u fika a posta ka xiyenge xa mabulu xa Facebook hi vito ra Vaka Shirinda a tsala leswaku I was the DJ that she was talking about. She came to me and said she will perform 2 songs, but she ended up performing more than that. She also needs to be professional. They cannot just say she is done for no reason, because she ended up performing 4 songs. This was happening during Vaka Shirinda wedding. It was raining and the time was up, and the program was still continuing. It was late already for her to perform more songs. Big up to G1 Solimakam for being professional performer. Speak the truth, lady, please. I am not supposed to be sending or responding on this. Leswi tsaliweke hi un'wanyana wa vandyangu a bakanyela etlhelo swihehlo swa Xongi munhu wa munhu laha nga kombisa leswaku Xongi munhu wa munhu kahle a tshembisa leswaku u ta cina hi tinsimu timbirhi kambe u heteleli a ya cina hi tinsimu ta ku fika mune naswona maxelo a ya nga ri kahle naswona nongonoko a wu ri ku yeni emahlweni. Se hikokwalaho ka sweswo va bohe ku va va n'wi timela gramophone leswaku a nga ha yi emahlweni hi mhaka ya ku se a hundzise tinsimu leti a tshembise tona. Se leswi nga vuliwa hi vandyangu xana ntiyiso wa mapela hi wihi ke? Leswi ha ta avelana na n'wini eka Dilolostro YouTube channel. Loko mi nga se subscribe eka channel ya hina hi kombela nseketelo wa n'wina. N'wina mi nga subscribe hi ri xandla ehenhla ka xin'wana na xana. Nseketelo wa n'wina hi wu khensa hi tlhela hi vuyelela. La ka Dilolostro YouTube channel hi le xigodini leyi i channel ya n'wina ya ka Ga.